Chaga genthei te kana Pathen in asang e ti hi koi hijongle itahsan keuseh u hilouvin, slogan paocham tua jong inei jiuvin ahi. Hiche thusim a hi pacha thum, Mr. Louis le achapa Benjamin Louis chule achanu Rebecca hinkho thusim ingai diu ahi. Bem TV video ahin, nabonun chibai kahin bol e. Anwar Hussain hi psychologist ahin, Kochi City Police, Kerala gamsunga criminologist dinga agolpa Anil Madhavan in recommendation abol in apang tan ahi. Jan khat Deputy Superintendent of Police Abraham Koshy akithat in, alungdamsa gypsum field a adalhah un, amit le alungchang jong akiladoh in ahi. Investigation hi DCP Catherine lamkaina a abol tauvin ahi. Autopsy postmortem report a chun jolpai dem jong amudoh un ahi, ahivangin chomkhat jouvin police officer dang khat jong akithat kit in, ahung mang kit in, a station nung langa athilong chu amu kit un, Lady of Justice statue khotoh akoi thauvin adalhah uvin ahi. Anwar in forensic photo, autopsy result ho sese alah khom jouvin hoitah in ahin khol in, officer pa case toh chun amasa a akithat pa case jong hi akibang in ahi. Station CCTV footage a vet leu CCTV camera ho jouse hack akibol e atiuvin, video khat jong aum tapon ahi. Anwar in Andrew kiti hacker khat cyber investigation dingin amangcha tan ahi. Catherine in police officer ho sese idea ahin pe tan, mi ni ni a 100 meter kikah a patrol iche diu, chuteng le amat penpen chu kihe tante atin, lungthim ahin gong in, hiche chun jan in patrol ache tauvin ahi. Patrol ache nauva hin Catherine driver pa Paulson ahin, Paulson chu kah lah a hetlou chakhat kah in ana mang in ahi. Ahile Paulson chu a scooter keuse amu phat uvin a scooter a camera kifit chu avet uva ahile mi khat wolf mask kisuhto khat toh aloi khat atoh khompi video aum in, hinlah amel akihe thei pon ahi. Chujouvin Paulson dead body chu Anwar in langa courier a ahung in fridge box bangin ahung kichun in, fridge box chu Anwar jinun ahon ahile thilong chu ahung hitan. Hiche jong chu amitchang le alungchang kiladoh ahin. Hiche box chun ahoitah a akhol uva ahile fingerprint amudoh un. Hiche fingerprint chu cocaine dealer khat Samir kitipa hi ahi kit tan ahi. Samir akholdoh uvin hinlah alungdamsa nini masanga kithat amu tauvin. Nikhat Anwar in Goddess of Justice lim kikoi ho chu avet lele ahile signature khat ahung kilang in, akhol uva ahile Sudhakar Devalokam kiti sculpture khat ahi. Hiche sculpture hi police team hon ache uvin, sculpture pa koma, Sudhakar koma chun ache uvin thu adoh nauva. Hiche tobang sculpture hi nga aki order ahin, hiche pa hin aki order a thum chu akilah ahin, ni aum nalai in, akilahna athum channa a chun kamit jong akilah thauvin, tua hi amel jong kamu thei tapon, hijeh a chu a sketch sem ding jong ahahsa tan tin akihoudoh tauvin ahi. Hiche a kona chu Anwar in mi ni akithat ding aum nalai e, koi pen ahivang akihepoi ti ahedoh tan ahi. Ajing kit chun CI Sarat Chandran akithat kit in athilong chu Kochi Metro sunga adalha den un ahi. Tuchung vang hi fidget spinner jong amu thauvin, case aboi sang cheh cheh in, Catherine jong case alahpeh un ACP Prakash Sitaram joh ape tauvin ahi. Sarat Chandra chun niseh a Tenor min amang jin, Anwar in asei chu ahile, Sarat Chandran hin Tenor min aman ahin, hiche Tenor min hi aman jing jeh a jolpai dem kiti lou hi mihem hypnotize na kimang ahivanga kitoh lou jeh a jolpai dem in ajou pon ti jeh a chu Sarat Chandran chu hypnotize ahi masanga chu kidnapper ho toh kidel ahi ati. Anwar in criminal record photo ho sese akhol pan kit tan, spinner umna lim record file ho ahin hol lele ahile, chuchu koi ham itile, homicidal psychopath le hacker ahin, amin chu Simon ahi. Chule Simon hi jail a ana um a, a jail umna a chu bomb pohkeh a athi e tin jong akihetan. Hinlah athi vang a chun hiche a Kochi Metro a metro sunga thilong hung thah chu numei lima akisem vanga chu thilong hung thah chu Simon joh ana hitan ahi. Anwar in report apehlut gotna ahile police station a ache le Simon le a crime partner Arvindan kiti thilong jingkah in akimutan, suicide note jong ajih lhonin, Goddess of Justice lim jong akimu tha e atiuvin ahi. Ahivangin Anwar in investigation dia ngahna sem nauvinte tin plan akibol ahi e tin jong ahin mandoh in, ajeh chu psycho killer hi angol hilou. Chule doctor jong ahin, hacker jong ahin, surrender ahiloule suicide themthem a ahinkho thusim kingah ding chu ahitheilou beh ahi e tin jong aseibe in ahi. Nilhah langin Sudhakar in Anwar ahin call in, Goddess of Justice milim khat aholbe ahungin kamandoh tai, alim ken kamu lou vangin kachanu in amu in sketch kaboldoh lhon e, hiche hi hung kivet in atin, Anwar le police team alhun phat in sketch kibol chu avet uva ahile psychologist Doctor Benjamin Lewis lim ahitan ahi. Anwar in Benjamin hi ahetgil dandan hi psychology asima hi Benjamin jeh a inspire ahin, alekhasut ho jong tampi ana sim jing ahi. Chukeu chu hilouvin Anwar hin college a lecture agapeh teng jongle Benjamin Lewis lekhasut ho bou hi recommend student ho koma habol a abol ji ahi. Anwar in jong adah cham louvin Benjamin thu hi akhol tan. Anwar in athukholna a chun, aneo laiyin asopinu Rebecca kiti ana umin, hiche Rebecca hi lekha simnauva Father Bennett Franco kiti father khat hin ana gai, ana suhset ahin, chujeh a hi Mister Lewis in police Sub Inspector Anil koma hi report abolin, ahinlah Bennett Franco thuneina noi ahijeh chun Constable Sarat Chandran toh ajou bol lhonin, Lewis in achanu agai ahi e tin case abol khumin, hijeh hin Rebecca chu gamdanga athot mang tauvin ahi. Chujouvin Benjamin toh Mister Lewis aumkhom lhonin, Mister Lewis jong jail sunga akikhailih kit tan ahi. Kum ijat ham jouvin Benjamin Lewis hi United States a lekha sim dingin achen ahung kile kit ahi e tin jong thu ahetbe in ahi. Anwar in ahin kholdoh danin, amasa mi thum chu mo a kithat bang ahitan. Benjamin Lewis hin a target hi Sarat Chandran le Anil ahi ti jong ahin hedoh tan ahi. Anil chu lentol khat a kimutopi ding Anwar in tia akou tan, hinlah akimutona lhon ding alhun lhon kah chun Anil chu ana mang tan, a car bou amu tai. Anwar alungboi lheh tan, vangphat umtah in lentol vel a chun drone video mi thum in ana lah lele uvin, video ho ana la lele ho koma chu a video akhol lele ahile Benjamin Lewis kitipa mi pohna ji van chu video a chun record ana hi khatan ahi. Hichea chun a video chu agenthei bangin amanchah hacker pa Andrew koma chun video chu athot in, hiche gari hi hin trace in ati ahile, ahin trace ahile pig farm luitah avoh cha farm luitah khat address in ahin kholdoh tan. Anwar toh officer ni akitho in Benjamin Lewis chun Anil atha masang jep ma adel lut un. Benjamin Lewis in jong abon un avolhu un, Anwar chu alu thingtum a avokha tan, atha ding koncha in Catherine ahungin Benjamin aman tan ahi. Thu kidohna Benjamin Lewis in a motive adoi le tup ipi ham ti chu aseidoh himhim pon. Ajeh chu kei personal matter chu keiya ahin koima ding ahipoi tin statement a aseitan ahi. Doctor Benjamin Lewis hi court na pui dingin order ahitan, hinlah convoy court lang alhung tapon, fake encounter a Benjamin Lewis chu police officer hon athat tauvin ahi. Hiche pet laitah chun nupi khat in Anil kot ahung kiuvin, Anwar in jong Anil kom gaphah kit ding atin, Anil gakihoupi kit ding ati kah chun, alhun ahile akhat nu chu ahung vahdoh chet in, Anwar chu alut pai a ahile, Anil longdamsa amutan ahi. Anwar in jong ahepai jengin window a kona agah dahdoh in, Rebecca tin agah kou le nupinu jong chu ahung kihei in, avah mang paipai tan ahi. Thusima ikihil diu chu ahile, phula dingin Pathen in koi hijongle amangcha thei e ti ahi. Na comments u ngei tahtah ho le na ngailut nau jeh in kakipana simjou lou kahin phong e. Ka video hung kit tengle kimuto kit taute.